Ирон театры ирддӕр актертӕй иу Дзытиаты Лактемырыл абон хъуамӕ сӕххӕст уыдаид 70 азы. Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист ссардта фӕндаг аивадуарзджыты зӕрдӕтӕм йӕ фыццаг фӕзындӕй театры сценӕйыл ӕмӕ кинойы. Хуымӕтӕг, зӕрдӕхӕлар ӕмӕ уыцы-иу рӕстӕг йӕ бон алыхуызон уӕвын кӕмӕн уыд, ахӕм ӕгӕрон курдиаты хицау. Дзытиаты Лактемыр каст фӕцис Щукины номыл театралон училищӕ. 40 азӕй фылдӕр фӕлӕггад кодта йӕ уарзон ирон театрӕн. Уӕдӕ кинойы дӕр сарӕзта бирӕ ирд сурӕттӕ. Йӕ фыццаг кино «Пираты двадцатого века» дарддӕр уыдысты «Волшебная папаха», «Мужское самолюбие», «Буйный терек», «Диалог», «Крутизна». Хъӕздыг уыд йӕ театралон сурӕтты къӕбиц дӕр. Дзытиаты Лактемыр архайдта Цӕгат Ирыстоны нӕлгоймӕгты хоры. Ацы минутты та Ирон театры цӕуы Дзытиаты Лактемыры мысӕн изӕр. Донӕй ӕмӕ бацыд.